Moje drogie panie, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Chciałabym dzisiaj porozmawiać z Wami, jak wyglądać z klasą i zadbanie i też pięknie jesienią. Jakie rzeczy potrzebujemy, aby sprawić, że nasza stylizacja i nasz wygląd zawsze będzie dobrze o nas świadczył. W tym wideo wymienię kilka bazowych rzeczy, które naprawdę każda kobieta powinna mieć w swojej garderobie i które po prostu ułatwią naszą stylizację. Po prostu z rana nie będziemy mieć takiego uczucia, że no nie mam co założyć, nie wiem co tutaj wybrać. Z tymi właśnie rzeczami, jeśli one będą, to one będą służyły Wam jako baza do tworzenia fajnych stylizacji jesiennych. Ja nazywam się Violeta Tymul i zapraszam Cię do postawienia lajka pod tym wideo, jeśli podoba Ci się taka tematyka. A ja przechodzę już do pierwszej rzeczy. Jest to oczywiście prochowiec. No, jest to naprawdę bardzo ważna część elementu naszej garderoby jesienią, która po prostu pozwoli nam wyglądać zawsze dobrze, zawsze elegancko, nonszalancko. Naprawdę taki to jest fajny styl, bo z jednej strony jest tutaj dużo klasy, jest tutaj dużo takiej klasycznej elegancji, ale troszkę tej takiej nonszalancji, takiego lekkiego braku zadbania. Jest taka tutaj mieszanka tych fajnych stylów, naprawdę zawsze pozwoli nam wyglądać i dobrze, i z klasą, i też, wiecie, tak naprawdę stylowo. Więc jeśli jeszcze nie macie fajnego prochowca, to naprawdę szukajcie ten idealny dla siebie. Nie obowiązkowo powinien to być właśnie kolor wielblądzi. Jest to po prostu bardzo taka klasyka tak naprawdę. Od Burberry te się prochowce zaczęły i oni właśnie mają ten taki piękny wielblądzi kolor. Dlatego klasyka to jest właśnie wielblądzi kolor, ale to nie powinien być Twój wybór. Możesz wybrać coś na przykład w szarym kolorze albo w granatowym, w zależności od tego, jakie kolory dominują w Twojej garderobie i jakie także lubisz. Moja droga, jeśli zależy Ci na tym, aby wyglądać elegancko i kobieco tej jesieni, to zapraszam do ściągnięcia mego darmowego e-booka. W nim są najpiękniejsze jesienne stylizacje, które ja proponuję dla Ciebie jako inspirację. Ponadto każdy produkt w tym e-booku możesz bardzo łatwo nabyć. Po prostu klikasz na produkt i jesteś przekierowana na stronę internetową. Ściągnij ten darmowy e-book już teraz, ponieważ rzeczy są wyprzedawane, dlatego naprawdę warto się pośpieszyć. A ja czekam na Twoje opinie i komentarze w sprawie tego, jak spodobał Ci się ten e-book. Także na ostatniej stronie mam dla Ciebie coś ciekawego. Przygotowuję swój kurs i ruszają zapisy na listę oczekujących. Nie jest ona obowiązująca, ale po prostu zostaniesz poinformowana, gdy kurs będzie już gotowy. Pomoże on dla każdej kobiety ułatwić kreowanie stylizacji i kupować tylko te rzeczy, które naprawdę jej pasują. Link znajdziesz w opisie tego wideo. Kolejna rzecz to apaszki. Naprawdę, ja bardzo dużo i często mówię o apaszkach. Też mam osobne wideo, więc możesz przejść pooglądać, jak je zawiązywać, jak je wybierać. Ale myślę, że teraz na jesień naprawdę jest to fajny element naszej garderoby, który może urozmaicić i dodać koloru. Ja sama, zobaczcie, mam dzisiaj tutaj apaszkę, taką dużą, już większą, kolorową i zobaczcie, jak pięknie ona uzupełnia moją białą koszulę. Naprawdę od razu jest tutaj taki kolor, się wyróżnia, ciekawy jest. Naprawdę bardzo dobry dodatek, który można stylizować w różny sposób. I także myślę, że jesień jest bardzo dobrym momentem, żeby używać takich apaszek bardziej może w panterkę, jakieś takie wzorki zwierzęce. Jeśli lubicie, to naprawdę jest dobry moment na to. One będą wyglądały naprawdę tak bardzo harmonicznie. Dziewczyny, jeśli Wam się podobają rady, którymi się dzielę w tym wideo, to obowiązkowo też się zapiszcie na mój newsletter, aby po prostu nie ominęły Was żadne nowości związane z moim kanałem. I ja przechodzę do kolejnej rzeczy, którą są kozaki. Naprawdę warto tutaj eksperymentować i nawet mieć kilka par. Ja lubię i te takie dłuższe, takie do kolana, albo i ponad kolano, ale już je wybieram bardziej, wiecie, i w listopadzie, zimą, a na początku jesieni lubię te takie krótsze. Ja osobiście te krótkie bardzo lubię stylizować ze spodniami, z dżinsami, fajnie zawsze to wygląda i na takim niedużym obcasie, albo i na dużym. Jeśli możecie sobie pozwolić, to wybierajcie na dużym, jeśli Wam to jest oczywiście też wygodnie. Ja nie mogę wybrać zbyt dużego obcasu, więc sobie wybieram takie do 5-6 cm, żeby po prostu dodać tej takiej, wiecie, klasy, kobiecości, bo oczywiście obcas to jest kobiecość i jeśli nie jest to uciążliwe dla naszego odcinka lędźwiowego, to na pewno zachęcam kupowanie kozaków na obcasie, albo można mieć i takie, i takie. Ja też mam bardzo takie fajne na platformie i ta platforma troszkę ma taką imitację obcasu, więc fajnie to wygląda i stylowo, i troszkę tutaj takiej, nie powiem, że dużo jest w tym kobiecości, ale pozwala mi to czuć się komfortowo, stylowo, i myślę, że troszkę jakiejś tam kobiecości w tym jest, klasy jest, dajcie mi znać też w komentarzu, jak Wam się podoba. I także, jeśli macie torebki, paski brązowe, to też wybierajcie jednak kozaki w bardziej takie brązowe kolory, nie obowiązkowo to powinien być identyczny kolor, ale fajnie, gdyby ten kolor był taki, z tej takiej podobnej rodziny kolorystycznej, wtedy to wygląda dobrze. Jak ja mam dużo pasków czarnych, torebki też mam takie nieduże czarne, albo z białymi, też bardzo dobrze się łączą po prostu czarne kozaki w moim przypadku. I kolejny punkt to kardigan. Naprawdę po lecie już
miałyśmy dużo różnych bluzeczek, już jesteśmy zmęczone. Ja jednak chyba nigdy nie jestem zmęczona od letniego ubrania, bardzo mi się ono podoba, ale jednak już mamy taką lekką tęsknotę do takich sweterków, więc no fajnie jesienią zacząć sobie zakładać kardigan, mieć kilka albo przynajmniej jeden, w zależności jak Wam się to podoba. I po prostu albo sam, tak, kardigan stylizujemy z dżinsami, ze spodniami, ze spódnicami, jak to już kto woli, albo ja też lubię zakładać jakąś koszulkę pod spód, albo polo na przykład, ale to już też bardziej w taką głęboką jesień, tak, w listopadzie albo zimą. Lubię po prostu dodać dodatkowe warstwy, ponieważ dla mnie jednak jest za zimno, żeby po prostu tak kardigan założyć na gole ciało. Ja jednak lubię dodawać warstwy albo przynajmniej jakieś bluzeczki pod spód. Nawet gdy wybieram taką białą koszulę do biura, to jednak lubię założyć pod koszulkę taką beżową pod spód. Nie będzie ona widoczna, ale da dodatkowe poczucie komfortu i nawet nie będę potrzebowała żakietu. Będę się czula idealnie, komfortowo i klimatyzacja nie będzie mi przeszkadzała. Kolejna rzecz, którą radzę Wam polubić tą jesienią, to jest żakiet. Naprawdę fajnie on zawsze wygląda, szczególnie jeśli chodzimy do biura. Jeśli mamy taką pracę, gdzie powinnyśmy wyglądać bardziej profesjonalnie, to naprawdę inwestujcie w żakiety. Ja też lubię na przykład w pepitkę, naprawdę bardzo fajnie to wygląda jesienią, bo chce się właśnie takiej kratki tej pepitki jesienią, naprawdę to dobrze wygląda i jest najlepszy moment, żeby po prostu takie coś zakładać. Ja osobiście lubię też zakładać na żakiet pasek, ponieważ teraz jest dużo żakietów w stylu oversize i jednak wyglądają one stylowo i dobrze, ale niewystarczająco są kobiece i niewystarczająco jest w tym klasy. A właśnie ten pasek doda nam tutaj i kobiecość, podkreśli naszą talię i zapewni nam klasę. I wtedy będzie też bardzo fajne połączenie, że jesteśmy i kobieco wyglądamy i też stylowo. To jest naprawdę taki złoty środek, do którego warto dążyć. Kolejna rzecz to spódnica midi. Może ona być w dowolnym kolorze, zależy oczywiście jaki jest kolor dominujący w Waszej garderobie i także może być wykonana z różnej tkaniny. Czy to bardziej taka jedwabna, albo taki poliester, taki jedwabny, taka połyskująca, piękna, albo może bardziej wełniana, tak na takie bardziej cieple dni jesienne przeznaczona, chociaż i może i na początku jesieni też bardzo dobrze się sprawdzi, ponieważ wełna jest tkaniną oddychającą. Tutaj tylko chciałabym zwrócić Waszą uwagę na taki nieduży trik, że bardzo fajnie jest połączyć nasz żakiet ze spódnicą. Wtedy po prostu będzie to wyglądało i profesjonalnie, i kobieco jednym razem. A jeśli jeszcze dodamy pasek, to w ogóle będzie świetnie. Po prostu takie stylizacje widzimy, że wybierają księżna Kate często takie coś wybiera i wygląda to zawsze dobrze i też bardzo profesjonalnie. Wtedy mamy takie uczucie, że na tej kobiecie możemy polegać, a jednak ona nie traci swoją kobiecość. Dlatego zwracam Waszą uwagę na taką możliwość i zachęcam też do skorzystania z takiej stylizacji. Jeśli jeszcze nie postawiłaś like temu wideo, to serdecznie zapraszam, ponieważ pomoże to ogromnie w rozwoju mego kanału. Dziękuję Ci bardzo. I ostatnia rzecz, która doda nam klasy i także zapewni nasz komfort i ciepło, to jest sweter golf. Naprawdę znowu radzę Wam wyciągnąć go z Waszej szafy, jeśli macie, jeśli nie, to obowiązkowo kupcie sobie, ponieważ będzie to element Waszej garderoby, który będziecie po prostu korzystać z roku w rok. Jest to klasyczny element garderoby, który zawsze pozostaje w modzie, dlatego warto inwestować w droższe modele i w droższe tkaniny. Wełna, kaszmir. Albo może być także bawełna, szczególnie na początek naszej jesieni, tak? Ponieważ myślę, że w kaszmirze może być we wrześniu jednak za ciepło. I tutaj ten sweter golf dobrze się połączy i z naszą spódnicą, i pod żakiet to bardzo fajnie zakładać, bo będzie i ciepło, i komfortowo, i naprawdę bardzo stylowo, i kobieco. Dziewczyny, ja tak lubię te swetry golfy, ponieważ czuję się zawsze w nich dobrze, cieplo, komfortowo, nic mi nie wieje. Jeśli jestem w biurze, jest jakaś klimatyzacja, no to tutaj mam po prostu tą zonę tak przymkniętą i jest mi naprawdę dobrze. Jak ktoś nie jest takim zmarzlakiem jak ja, to doceni naprawdę walory estetyczne wtedy, tak? I też klasykę, tą ponadczasowość tego swetru golfu. Między innymi mam także wideo, w którym pokazuję, jak założyć ten sweter golf, aby po prostu wyglądać z klasą. No i dziewczyny, naprawdę może być tych rzeczy jeszcze więcej, które będą spełniały taką bazową funkcję w Waszej garderobie, na przykład biała koszula, dlaczego i nie, też jest idealnym wyborem na jesień, albo jeśli nie lubicie biały, jest może on dla Was zbyt jaskrawy, dlaczego by nie wybrać wtedy jakiś taki delikatny różowy, delikatny niebieski, też bardzo dobrze będzie się to łączyło z każdym innym kolorem w Waszej garderobie. Jeśli potrzebujesz więcej inspiracji, to obowiązkowo przechodź i oglądaj kolejne wideo, jestem pewna, że one Ci się także spodobają, gdzie zobaczysz więcej pomysłów na stylizacje jesienne, a także przypomnisz sobie trendy tego roku, o których warto pamiętać, aby wyglądać z klasą, modnie i kobieco. Dziękuję Ci bardzo, że byłaś dzisiaj razem ze mną i do zobaczenia w kolejnych wideo. Pa, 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 pa.